tervitused päikeselisest Portugalist IFA messi pressikonverentsil. Palun pange kohe kõrvaklapid pähe, sest mul on testimiseks Sennheiseri Ambea kõrvaklapid, mille iva ma üritan teile kohe siin videos, mis on samade klappidega salvestatud, tõestada. Ja klappide välisküljel on mikrofonid. Kui ma panen need klapid pähe ja hakkan heli salvestama, siis salvestavad need mikrofonid heli täpselt nii, nagu mina oma kõrvadega seda kuulen. Ja tulemus on see, et kui seda heli kuulate, siis te kuulete oma kõrvadega seda heliruumi siin täpselt nagu ise siin kohal olles. Praegu, kui kaamera pöörab erinevatele külgedele, peaksite kuulema minu heli siis erinevatelt külgedelt. Või teine variant, kui te vaatate otse. Mul on siin mõnus C-vitamiini karbike, mida ma krõbistan. Ja teen sellega teie ümber ühe ringi, siis peaksite kuulma heli täiesti ruumiliselt. Nii nagu tuleksite ise siin kohal oma kõrvadega. Need on siis Sennheiseri klappide efekt, mis peaks sel aastal turul jõudma. Nägemist!